سلام، خوش اومدید در مینی گیم شو و یک قسمت بسیار ویژه از لاست آف اس پارت 2 ریمسترد، قسمتی که توی اون میخوایم بریم مراحل گمشده یا لاست میشن های این بازی رو تجربه کنیم. یکی از ویژگی های نسخه لاست آف اس پارت 2 ریمسترد که میاد یه سری مراحلی که خب تو بازی اصلی قرار بودن باشن، بعد به دلایل مختلفی که خب در حینی که داریم بازیش میکنیم احتمالاً صدای خود نیل دراکمن میشنویم که چرا توی بازی نیومدن، اونا رو حذفشون کرده بودن و خب نیمه تموم مونده بوده دیگه، چون بازی‌ها معمولاً چندین مرحله داره ساختشون دیگه. مرحله آلفا داره و خب این بازی چیزایی که احتمالاً می‌خوام ببینیم خیلی هاشون تو مرحله آلفا هستن و فقط یه شاکله از اون مراحل رو می‌بینیم. و خب برای ما که عشق لاستافاسیم و همونجوری که می‌بینید منوی بازی شکلش جوره که یعنی تمامش کردم بازی رو دیگه. حالا واکروش هم رفتیم، خیلی کیف کردم، یعنی اصلا فکر نمی‌کردم برای بار دوم که بازیش کنم اینقدر کیف کنم. دم شما هم گرم که اینقدر انرژی به همراه هم بودید. اما میریم با هم دیگه الان لاست میشن ها رو با هم دیگه ببینیم چه جوریه، چه چیزایی میگه و پشتبندش هم تو قسمت‌های بعدی که ازش میاد میرم سراغ نو ریترن، اون مود روگلایک که آیا ببینیم داستان داره، فقط چیزا رو میتونیم باز کنیم دیگه. حالا اونم با هم دیگه بررسی میکنیم. شما قراره یه بخش ناتمام از لاست آف اس پارت 2 رو تجربه کنید. جکسون پارتی. دلیلی که ما این بخش اضافه کردیم این بود که چند تا سکانس وجود داشت که خب ما 3 تاشو انتخاب کردیم که از بازی کات کرده بودیم. ما معمولا یه بازی می‌سازیم که خیلی بزرگتر از اون چیزی که محصول نهاییه، ولی خب چند ماه مونده به اتمامشون ما دیگه اینا رو رها کردیم، ولی ما بهتون نشون میدیم که ببینید که چجوری سیستمش. بنابراین این دیالوگ نداره، آرت نداره، ولی شما می‌بینید که اون بلوک هایی که یک مرحله رو میسازه چجوریه. این اولین لاست میشنه که از همشون کم بدون جزئیات تره. اینجا اون مراسمیه که الی خب به عنوان یه فلش بک در انتهای بازی میبینتش که دارن با هم میرقصن و ما میفهمیم قضیه چی بوده. ما می‌خواستیم اون مراسمه رو یه جورایی اینتراکتیوش کنیم که شما حس کنید، مثلا برید مشروب درست کنید، با بچه‌ها بازی کنید، بشینید صحبت کنید با بقیه، کلی کار مختلف میتونید انجام بدید. ولی خب چیزایی که اینجا میبینید اینجوری نیست که نهایی باشه، شما فقط یه چیزای اولیه رو ازشون میبینید. پس یادتون باشه نه موسیقی داره، نه انیمیشن داره، مشکلات گیم پلی داره، شاید دیالوگ نداره، ولی خب نمونه ای از این که قرار بوده چی بشه، لذت ببرید قطعاً. چی گفت؟ وای، یعنی شب اون چیزا رو گذاشته بودنش توش. ایول. خب من خودم براتون دوبلش میکنم. بسیار خوب، چیکار کنیم؟ بریم انجامش بدیم. Originally, this level was going to transition us to farm. We would go all the way through to the dance where Ellie and Dina share their first kiss. Then we would play through farm, and when Ellie plays the guitar at night, she would remember the Seth incident. خب شما یادتون تو بازی اصلی داشتیم بازی میکردیم، دقیقاً اون قسمتی که تو آخر بازیه ما بالاخره میفهمیم شب مهمونی که الی و اینا هم دیگه رو بوس کردن چی بوده. البته ما قبل از که بازی منتشر بشه اونو توی تقریبا میگم اولین تریلر دیده بودیم، چون همیشه نیل دراکمن گفته مثل کوجیما من بازی کردن رو از تریلر شروع میکنم، یعنی شما از لحظه‌ای که تریلر رو دارید بازی میکنید این بازی رو. و خب ما تو ذهنمون بود دیگه که یه همچین مهمونی بوده، برای همین تو بازی هم وقتی داریم میگن میفهمیم قضیه چی، ولی میگیم خب این چرا اینو نشون نمیدن، چرا این صحنه رو. و در انتهای بازی میاد میگه ما میخواستیم اینجا رو به جایی که توی خود بازی ویدیو کاتسین نشون میده که خیلی هم با کیفیته، ولی میخواستیم گیم پلی داشته باشه و بین اون فارم و اینا قرار بگیره. So, the opening for this was a little tricky. We needed it to match at least a little what you might expect emotionally coming from prior beats, because we were already purposefully disorienting you in time and space. میگه ولی خب شروع این بخشه یه مقدار حساس بود به خاطر اینکه خب
کلی اتفاقای وحشتناک افتاده و حالا ما می‌خوایم شما رو بهتون بگیم برو تو گیم پلی وایس مثلا چه می‌دونم برقص و شادی کن. یادار ما خودمون حالتون رو خراب کرده بودیم، خیلی عجیب بود بخوایم دوباره بگیم خب برو گیم پلی بکن حالت خوب شه. Remember, you just came from this huge fight. To jump straight into it would have been a little too jarring. و یه مقدار زیادی گیج کننده است. شما اصلا اونجا گیج نمی‌فهمید چیه، بعد حالا ازت بخواد بازی که بری گیم پلی بزنی جشن بگیری. After some back and forth, we rooted it in Ellie's nerves, calling back to her hands shaking in the theater. But this time, for a much more innocuous reason we'll find out later. She's nervous because she has a crush on Dina, who is the only reason why she's here at the dance. اوه چقدر جالب. میگه بعد جلوتر که رفتیم بیخیال شدیم که این سکانس رو توی مزرعه بذاریم که یعنی بعد از نبرد با ابی بود که دیگه آخر بازی بود، اصلا آدم پوت شده بود. گفتیم چیکار کنیم؟ گفتیم بیایم بزنیمش اونجایی که توی تئاتر بودن و اینجوری کات بزنیم صحنه رو که الی داره دستش میلرزه توی چیز، همون دقیقاً تو خود بازی هم میبینید که یه جایش هست الی وقتی از بیمارستان برمیگرده دستش هنوز داره میلرزه از اون کارهای وحشتناکی که کرده، همونجا کات بخوره و ما بریم توی گیم پلی این بخش. خب اگه یادتون باشه باز توی چیزش توی تریلری که ازش داشتن نشون میدادن این کارو تو تریلر انجام میده ولی با یه شکل دیگه، یعنی الیو دینا همدیگر دارن میبوسن و میگه من از تو میترسم، بعد میگه چرا میترسم و کات میخوره میره اونجایی که تو جنگله. توی بازی اصلی اتفاق نمیفته و اینجا میخواستن یه همچین ترانزیشنی داشته باشن، انتقالی داشته باشن. خب حالا ببینیم اینجا چی میگه. Something we really wanted to do was highlight the way their lives had turned upside down since she went down this path. We had this idea of recontextualizing all of our usual gameplay mechanics that were designed for really violent ends. The workbench, door bashes, throwable weapons, and even the infected, which is my personal favorite. Peppered throughout the level are moments of levity or shared history, all the while seeing how happy and mundane they all were before her huge revenge odyssey. ایوه پس یعنی میگه مکانیک هایی که تا اونجای بازی برای کارهای وحشتناک و خشونت آمیز استفاده کرده بودیم رو حالا اومدیم توی کارهای اینجا استفاده کردیم که ببینه چقدر از حینه که این بازی رو شروع کردیم تا اینجا این مسیری که اومدیم چقدر وحشتناک بوده. خب بریم. خب بریم حالا ببینیم اینجا چیه ماجرا. ملت نشسته بودن پای آتیش. We use our workbench a lot to make a lot of things that kill and maim and hurt people. Here, we had the silly idea of using the same feel, harkening back to the same animations, using the exact same UI to instead fix a drink. Like the workbench, you could pick your base and then you could add something to it. And at the time, we had some different reactions from Ellie based on how strong you chose to make the drink. Something we wanted to prototype, though, before it got cut, was picking up some ingredients around to add, like a lime or maybe a bottle of someone's favorite whiskey or salt, like you were earning upgrades. We also toyed with having Ellie carry around the drink you made and occasionally sip it, psyching herself up to go talk to Dina inside because she's nervous. It got too noodly, though, because she would need to keep placing it somewhere before she did anything. So it would have ended up more trouble than it was worth. خب یعنی الان ما می‌خوایم این کارو بکنیم. وای او تکیلا، آبجو و بربن. تکیلا رو بیار بالا ببینم چه میکنی. انگار داره چیز میکنه دیگه، اسلحه رو آماده میکنه دیگه. فقط همجوری ریخت توش، کار خاصی نکرد باش. بزنم کارهای دیگه هم میتونیم بکنیم. خیلی خوب بود تکیلا، حتی خودم همینو میدونم چقدر کیف داد. اونجا یه سری بازی هایی میتونیم بازی کنیم. It is not a festival without one of these throwing games. This one, of course, uses our throwable system where you're often chucking explosive things or stunning things, but for a more wholesome purpose, although some people take this game really seriously. A fun aspect of this is if you did well, you could win a toy here. Ellie would place it in her pocket. If you had done this, you'd find the toy with JJ, the baby, later back at the farm. When we cut this, the toy made it through anyway because it was so cute. It's the same one you see on the tractor at the farm. Ollie the elephant. اولی همون دفیله که روی چیز میبینیمش، روی تراکتور میبینیمش. ایوه خب بذار خواهم بازی کنم. بس به همه چیه معنایی داشتی که ما نمیدونستیم. چه خوب که فهمیدیم.
بالاییه رو بزنیم مهمه. حالا همش باید بریزه. خب من چجور همه اینا رو بریزم؟ کارت خوب بود علی. خفه شو، این بازی مزخرفه. بزنین عالی کوش نیستش. حالا بریم ببینیم یکی چیه ماجراش. The makeup artist is pretty simple. It's one of those little in-game scenes we peppered in to make it feel like Ellie had roots in the town. Hallie, our writer, mentioned that in her mind, an ex-girlfriend of Ellie's tattooed her arm to cover up her scar. So we figured this might be the only time you get to see that. We wanted to hint at it and allude to it and make it feel like there had been so much more that had been happening and so much more that Ellie threw away. آره دیگه، در طول بخش‌های مختلف بازی که زمان جلو عقب میشد ما می‌دیدیم که تتوش تغییر میکنه که چیزاش، کیفیت و ایناش. الی بیا بشین. سلام کت. کت اینه پس. تتوت در چه وضعیه؟ خوبه. کار را میندازه. چی کار میکنه؟ خب دیگه چیزی نمیذاره. بعدا باید با هم دیگه روش کارهای انجام بدیم رو اون تتوت. بچه‌ها گفته بودن اول بازی که شروع می‌کنه میتونی بفهمی کت کیه. ما نمیدونیم. من نمیدونم کت با کی بود. کت با الی بود دیگه. صورت چه میتونیم ببینیم چیزی شد؟ نه تغییر نکرد. اینجا جوایز بازی هست ولی چیزی من نمیبینم اینجا. اون عالی نیستش. This is one of my favorite sections because I think that it achieves both the slice of life aspect of Jackson while also being a stark reminder of how dark the world that they live in really, really is. To attract attention and curiosity, one of the kids was supposed to make this adorable, messed up little clicker impression, and the others would giggle. We tried a version where if you got close enough, the kid might try and follow you a little before turning back. Since clickers are blind and move by echolocation, for this game of messed up tag, Ellie must close her eyes and listen for when the children give themselves away. The thought was that these kids are in relative safety. They still grow up with the dangers of clickers and runners, and all those lessons would embed themselves in the games that they play. When the festival got cut, they tried to preserve this moment and move it to the front of the game where the snowball fight is, as a tutorial. However, being in the headspace of a clicker doesn't really teach you how to deal with them. Eventually, it evolved, and they instead made the snowball fight, which was, I think, way more effective. For me, it's character illuminating that not only does Ellie know this game, she plays along. There's a familiarity with the kids that's really nice to see, especially because it's such a difference from the Ellie we see later, who has a sort of hollow normalcy that she's trying to get with JJ, but kind of fails. ایول این خیلی باحاله. قشنگ ادای یه دونه کلیکر رو گذاشتن روی مدل این بچه. خب حالا بریم بعدی. اینجا میتونیم بشینیم ببینیم چی میشه. چیزی نمیشه. خب حالا اینا چیکار میکنن؟ دستگاه قد زنیه؟ برید کنار بچه‌ها، من اومدم. وای این نوین مکانیک موتور روشن کردن ها. ایول مکانیک موتور روشن کردن حالا اینجوری استفاده میشه. دیوونا. خب بکنم فقط یه دونه دیگهش مونده دیگه، اونم اون ور ماجراست. ببینیم این چیه. There's a hidden spot at the back that was just a bit of fun. It was highlighting Jackson's normalcy with something we would find in a real world. In the back, you would find teenagers finding some alone time with each other in a dark corner of a party. It was rewarding the player for peeking into a hidden corner, but ultimately redirecting them back to the festival. We also had versions of them smoking weed here, despite Maria's consternation, probably having gotten it from Eugene. یوجین همون مواد فروش هست. خب ما که ندیدیم بابا، بزنیم نمیتونیم بزنیم عقب دور ببینیمش. خب من زدم برگردیم عقب ببینیم چه اتفاقی داره میفته اینجا. به در سوخته ها. بزنیم چیزی نپرتم تو سک کردشون.
بریم اینجا دید بزنیم. دن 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 دن. ما اومدیم. سلام علی. من برای نوشیدنی بگیرم. این چی بود الان دقیقا این؟ عزیز میشه ببینم چهره شما رو، من از مقدار چه مدل عجیب غریبی داره. خب اینجا رو ببین. سلام الی. حالا بریم داخل. ببین کی اینجاست. تامی هم هست. خب بله، فاضلاب‌های سیاتل. در این دومین مأموریت حذف شده که یه سکانس گسترده در فاضلاب‌های سیاتل، این مأموریت اونجاییه که الی وارد ساختمون میشه و از حمله یه سری استاکرها نجات پیدا میکنه، بعد پرت میشه توی فاضلاب. بعد ما اینجا چه کات کردیم که حالا میتونید بازیش کنید. فاضلاب‌ها یه جورایی پازلی داشت، حرکت کردن توش جالب بود. اینکه مثلا الی بفهمه چجوری باید تو فاضلاب‌ها رد بشه بر علیه جریان آب. ولی خب در نهایت دلیلی که ما اینو حذفش کردیم به خاطر پیسینگ بود. و چیزی که الان قراره ببینیم یه بخشش فینیش شده است و یه بخشش یه سری چیزایش نیست، مثلا انیمیشنش نیست، موسیقیاش نیست. ولی این یه دیدی نسبت به اینکه یه بازی چند ماه مونده به تمام شدن چه شکلی خواهد بود. ایوه اینجاش تو خود بازی هست. وای دیگه اون با همون نمی اومد فکر کنم که ما بهش چاقو بزنیم. چاقو بزنن اینا رو یادم نمید. اینا هم بود که بعد یه اینجا کات میخوره و ما میریم کنار ساحل از آب میایم بیرون، ولی اینجاش کات میخوره. چقدر جاله. مفنگ هم توی بزنیم قضیه. خیلی خوب. حالا خودم برسم ایوه گور پدر سیاتل. This level, internally known as Fine Nora, was quite long in duration as we had to make Ellie traverse a far distance to the opposite side of downtown Seattle. The sewer section was originally longer than what we released the game with, approximately 10 minutes more. This was one of the few areas of the game that used water flow as part of a traversal puzzle. The player has to go upstream to use the current to get to the platform to reach the other side. We mostly cut this mechanic game-wide, however, it remained in essence in the section swimming to the aquarium as Ellie, when you were avoiding the waves. ایول اینجا که قایقمون خراب میشه و باید شنا کنیم. خواره من وقت خودم ببین این یه مکانیک بوده. پس توی یه بخش دیگه از بازی هم اینو استفاده میکنم. بلکه میخوام بریم بالای ساختمون با ابی که جریان آب رو استفاده کنید خودتون رو برسونید به این ور. اونجا چی بود؟ نظرتون چجوری بریم اونجا؟ کنم از اون ور باید بریم. When players reach the doorway and enter into the room, they're faced with a dead end. The real reason for this dead end room is that on the reversal, when exiting back out of the doorway, players are faced with the route onwards. A pipe that they've not been able to see when they were swept past it on the way in, and something that was hidden from view when on the side platforms. The intention here being that the only option is to go off the standard path in order to search for a way out. طراحی‌ها رو ببین. مثلی هم انتظار داریم. ولی اینجا راه نداریم، بنابراین به این نتیجه رسیدیم که اوکی باید راه‌های عجیب بریم.
ها باعث برم اونجا رو چجوری باید بریم؟ یه اسم میگه بپریم بریم شاد بشه گرفته. The ladder acts as an immediate goal for the player, but being able to climb out is not going to be so easy. To keep levels interesting and engaging, we alternate between positive and negative values the player experiences. Here, it's a positive to have found the ladder, but then a negative to discover it's not the solution. But then another positive to identify the next short-term goal of the doorway. By alternating between these opposing values, we give players what they expect, but not how they expect it. ببین همه چی فکر شده است. شوخیت گرفته؟ خب پس این همه زور زده اینجا هیچ بی‌دلیل بود. واو پسر. آره 3 بزنم بهم نشون بده که برم اونجا. ولی خب ببین مکانیک خوردن تو دیوار. ایوه چه ایده جالبی. اون چیزی که انتظارشو داشتی ولی به یه شکل دیگه بهت میدیم. این یه نوع طراحی مراحلیه که خب ذهن رو بیشتر به خودش درگیر میکنه دیگه. حالا باید بریم مثلا اونجا اصلا فکر نمونم خطور نمیکنه که باید یه همچین کاری رو میشه اصلا کرد مثلا. آی من میخوام اینجا برم بیرون. Throughout the rest of the level, we also use light to indicate to the player that they were heading in the right direction. At each turn, however, we block the direct route forward. Players would know that they just have to keep finding alternative paths, promoting those feelings of being desperate and trapped. اینجا We slowly introduce the player to consider climbing into smaller pipes and crouching in these tight spaces. This is to slowly build up to and encourage the player to climb into such a small pipe that they'd have to be crawling on their stomach, which is something that the player previously may not have recognized as a playable space, let alone the desired route they need to take. ایول یعنی به طور طبیعی شما رو ذهنتون رو آموزش میده که خب از اینجا به بعد تو میتونی الولا استفاده کنی. واو. هرچی جلوتر میرم کوچیک‌تر باید بشه. آره ببین الان اونجا نگاه کن یه خیلی کوچیک‌تر We added a tiny space just to reward the player's exploration with a pick-up item, and we made sure it was something that made sense that you'd find in this area. A canister and all the garbage that had been washed into the sewers from the surface. این دیگه خیلی We loved the کوچیکه. idea of making Ellie prone through a tiny dirty pipe in order to get out, as it was a great opportunity to use our prone mechanic. A unique camera setup was created to support crawling in these pipes, as the standard prone camera is much higher above the player. We also created custom collision in order for Ellie to maneuver in these tight spaces easily. Initially, the oblong collision capsule around her character caused issues crawling around corners. We put extra effort into the custom corner collision, so the movement experience is as smooth as the main game. ولی در نهایت بعد از این همه تلاش هست. ببین دوربین متفاوت رو ببینی. دوربین اومد گوشه این. خودتو از دست نده الی. خودتو حفظ کن. دوربین اومد گذاشت بغل سرش. ببین دستش شلا که رامله جای دستش شلا میمونه. In order for the player to feel cramped, claustrophobic and desperate, we'd been enforcing the traversal mechanics that allow for a tight environment which promote these feelings. We introduced the use of the squeeze through so that we can keep the player feeling enclosed and tight, but without repeating the same geometry. Here we change from low ceilings with wider walls to high ceilings and tight walls to change up the spatial pacing and keep the level from repeating itself. به جای که تکرارش کنن بالا باز میشه و ما از این برمیریم. حالا دوباره اون رو تکرار میکنه ولی این بار خودتون باید پرون کنید نه مثل اون دفعه که خودش پرون میشد اتوماتیک. واقعا جای گندی برای مردن.
Originally, we had the waterline much higher here, so players had to swim through this tight tunnel. However, from watching user test feedback, it was occasionally causing people to discount the route entirely and turn back on themselves. So to avoid any risk of this happening in the final game, we present a lower water level so the tunnel is easy to see and commit to using. Although this isn't as impactful without the prone swim, it's the better decision as it means a smoother experience for the player with no backtracking frustration. اوکی ببین یعنی پلی تست می اومده اینجا یارو میگه خب اینجا آب خیلی زیاده اینجا نمیتونم برم برگردیم خب ولی نه الان آوردن آبشو پایین که بتونه ملت بفهمن که آقا میتونه ادامه بده یعنی. As we surface from the water and over the crest of the slope, we reveal what is further in this tunnel. A clicker that has sprouted and the fungus has grown on the sides of the pipe. It was great to see people who user tested this area becoming increasingly worried as we forced the player to squeeze past the fungus and inches away from the clicker's face, all the time not being sure whether the clicker might be alive or attack them. Although we aren't as cruel as to force a clicker attack in such close proximity, we do have a payoff for this moment. This clicker momentarily turned into Joel to show Ellie's PTSD from what happened to Joel at the start of the game. Ultimately, we decided to save this moment for the farm level as it was more impactful there because it became the centerpiece of that experience. Whereas in the sewers, we weren't able to make it as much of a narrative point and give it the breathing room and reaction time that it deserves, given the tight space. دقیقاً واقعاً اصلا اون صحنه تاریخی شد اصلا که گذاشتنش تو مزرعه وقتی اون بیله میفته تق میخوره PTSD میشه نه واقعا هوشمندانه بوده اولی حالا یعنی خاموش میشه وای جوئل بود وای این ترسناک بود PTSD نبود این اصلا وای پسر چه صحنه بودین ولی اینجاشو اومدیم به نظرم آره اینجاشو اومدیم چه اومدیم اینجاش بازی آره قشنگ داشت یادمه Using this pipe was retained in the iteration we shipped with, as it's the last of the extreme methods Ellie has to undergo in order to escape the sewers, and what she will go through in her pursuit of revenge. آره کار درستی کردم واقعا به نظر من درست ترین کاری کردم که حذفش کردم اصلا اگه میخواستن اون جوئله رو اونجوری کنن واقعا اون صحنه برای من ماندگار نمیشه ماندگاریش مال اون اتفاقی که من در آرامش کامل یه دفعه بوم دنیا رو سرم خراب میشه The last ladder climb is quite lengthy. Although we could have trimmed it down to a shorter climb, we liked how this last segment of the journey built anticipation for whether there was success at the top or not after all you've been through. Ultimately, the ladder exits out into the subway station, which is how it connects in the final game. Ellie then has to find her way to the hospital from here, crossing paths with the scars for the first time. دقیقاً اینا دیگه تو خود بازی اصلی بود و چه صحنه‌ای هم بود تمام شد شکار برای این سومین ماموریت حذف شده بهش میگیم صحنه شکار گراز این یه سکانسی بود که در اواخر بازی بود درست قبل از اون درگیری باز ابی بود جایی که ابی از خیر الی میگذره و ما میخوایم دوباره برگردیم به داستان الی ولی میخواستیم یه مقدار چیزش کنیم یه مقدار مرموزش کنیم قضیه رو اینکه چقدر زمان گذشته حالا که اونجایی که مثلا ابی نمیزنه
میزنه بکشه الی رو چی میشه مثلا. خب میخواستم با اون کاره این حس مرموزی رو ایجاد So we're کنم. coming in on Ellie, and she's following a trail of blood, and we wanted to mirror in a way the deer hunt sequence from the first game, but this time do it with a boar. میگه و نمیخواستیم اینجوری مستقیم بپریم توی مزرعه. گفتیم اوکی میایم با اون صحنه ای رو کات میزنیم که الی حالا داره یه شکار میکنه، یه رد خوی رو دنبال میکنه و یه جورایی هم یادآور صحنه شکار چیز گوز تو بازی اولی که اولا چیکار میکنه ما رو در نقش الی قرار میده و دوما تیر کمون زدن رو بهمون یاد میده و میخواد اصلا مکانیک گیم پلی الی رو بهمون یاد بده توی بازی اول. And there's something with Ellie that now she can't let go of this violence. She's pursuing it, even against this innocent animal. چه صحنه وحشتناکی. میگه و الی با این که خب دیده که این چرخه خشونتی که دنبال کرده چقدر بد شده براش، اینجا هم که به این حیوان میرسه با خشونت میکشتش. This was another opportunity. یکی از اون فرصت هایی بود که به شما نشون بدیم که خشونتی که الی تجربه کرده، خشونتی که بر سر جوئل جلوش اومده، هنوز همراهشه و هنوز این لحظات PTSD رو تجربه میکنه. میگه این سکانسه از اون چیزایی بود که خیلی خوب درستش کردن و اصلا تو بازی اصلی بود، ولی بعد در روزهای پایانی کاتش کردیم. وای پسر حساب کن بازی تا آخرین لحظه داره تغییر میکنه. بعض از بخشاش مشکل داره ولی گیم پلیش خوبه. That you can play, you can see all the way to the end, and including a cinematic that we end up cutting. میگه و خب میتونه خیلی جالب باشه که هم اون بخشایش که خیلی خوبه رو تجربه میکنید، هم اون بخشایش که نیمه تمامه تجربه کنید و هم یه کاتسینی که در انتهاش داره. کاتسین هم گرفته The remnants of the sequence ended up being mentioned in Ellie's journal. میگه بقایای این سکانس که ضبط کرده بودیم و توی دفترچه می‌بینیم که آره رفتم یه گرازی رو شکار کردم. So this part of the story that we developed still made its way into the game. بنابراین این بخش یه جورایی وارد بازی شد ولی یه چیز دل بخواهی بود که میتونید بخونیدش. پس یادتون باشید این ماها فاصله داره با تمام شدن، ولی حالا میرید ببینیدش. بنده خدا مجبوره اینو بگه دیگه. مثلا نگاه کن، پس وقتی ابی ما رو نمیکشت اینجا ما ظاهر میشدیم. یوافرون Where are you? کجایی؟ وای منظورت چیه؟ این بخشای ابتدایش خوب بود. So the boar hunt was one of the hardest levels for me to work on. Oof. It was a huge challenge with the systems that we had, and we kept trying, but it never felt quite right. Originally, the level happened after the Jackson Festival, which also got cut, but before Farm. Once the festival got cut, it became the prologue to Farm. The intended experience is that we jump forward in time after the fight with Abby in the theater. We don't know where Dina is. We likely assume she's dead because she was just bleeding out. Ellie is alone. Her hair is short. So maybe this is the future or the present. And she's hunting. Hunting who? Abby still? Ooh. Ha ha ha. ایده اینو خوشم اومد. In early iterations of the fight, it was more arena-like. The player slowly whittles down the boar's health. Ellie gets more visceral and more vicious. We get a little worried about her. As the boar gets weaker, more panicked, more feral, and we start feeling sympathetic to the boar was the hope. In all of these iterations, especially of these wider areas, it required custom AI and scripting to make sure it continued to feel organic as an animal, but we really needed it to do specific stuff. It needed to be able to close distances really, really quickly. It needed to charge to attack, but we wanted the feeling of hunting, so we needed to track it down from afar. And we also needed to discourage the player from attacking the boar when it's that close, or it would kind of turn into this melee kerfuffle. How do we do this in our world while keeping the boar believable? یه ماشینم اون بره. چقدر طولانی بوده. We must have gone through
5 or 6 iterations of the boar fight and all, and every single time it changed pretty drastically. We split it into clear phases where one was like all long range. We tried another where you're getting close and you get the jump on it quite literally. You're jumping off of a rock to attack it. And then finally, we tried a bunch where you almost sort of go around a bunch of trailers and try and wrestle it. We uncovered after some time that taking down a boar over several phases felt very laborious and a little dramatic. It was comically long. It felt too boss-like, a little too gamey. We decided to cut the first few phases, and we opted for a cold open after the boar had already been hurt off screen. So that allowed us to focus on feeling like we're closing in on prey and to introduce the boar when it was at its most dangerous. Already hurt, already feral, much too close for comfort. And so the thinking was it would bring us more into Ellie's mindset. Is this really hunting for food, or is she hunting for some other reason? اوه نکته جالبیه این. برای شکار یا برای غذا یا برای خشونت. The gas station was built to highlight the boar's destructiveness. Since it's cramped, the boar feels larger. We also feel trapped with it, though perhaps it's trapped with us. When it charges, it gets to us quickly, so we must be on our toes. This made it more aligned with Ellie's sort of hunting for trouble mindset. Listening became more important, as well as moving around slowly so it didn't hear you. Could you spot it before it saw or heard you? And could you get a shot off quickly enough so you could dodge out of the way? Or is the shot worth the cost after? It feels like a gamble. By the end of the fight, everything would likely be in shambles. The boar would burst through the back, and Ellie would follow it and finally enact revenge. اوه. I can't see shit. واه. این مثلا انیمیشناش خیلی کامل نیست. چیکار بکنیم؟ بزنمش؟ تیر بزنم بدبختو؟ پسر گراز یا It's over. Nowhere to run. کارت تمومه دیگه جای فرار نداری. The boar kill was supposed to be anything but glorious. With the boar whimpering at the back of the gas station after Ellie's relentless hunt. After this, hearing the drone that we kind of come to associate with Ellie's trauma, we would hard cut to the stream where she's washing her hands and holding rabbits that she hunted, about to return to Dina. And there will be no mention of the boar. You're done. اوف. شوکه شدم اصلا. خب بچه‌ها چیز خاص دیگه ای نداره، فقط نکته جالبش اینه که شما میتونید این مستند گراوندد رو اینجا نگاه کنید. 2 ساعته و من اون دفعه دیدم چند روز قبل یه آپدیت دادن 8 گیگ بود، نه داشته اینو چیز میکرده. مستندی که خب من به زودی دارم رو زیرنویسش کار میکنم، زیرنویسش کم طول میکشه. من واقعا وقتی نگاه میکنم میبینم بعضی از این فیلم‌ها رو چجوری تو یک روز زیرنویس میکنم، بعد من الان دارم اینو زیرنویس میکنم میگم چجوری تو یه روز زیرنویس میکنم. واقعا بیش از 1670 خط پر از متن و خب میگم طول میکشه ترجمه کردنش، ولی من دارم از روزی که اومده واقعا دارم روش کار میکنم که گراوندد رو هم براتون آمادهش کنم و با زیرنویس بذارمش. ولی امیدوارم چیزم نخوره، کپی رایت نخوره. حالا ولی به هر صورت میذارمش، اگه کپی رایت هم بخوره یه مدتی میذارمش، بعد اونجاش که کپی رایت رو برمیدارم. ولی اینم از این. واقعا اتفاق خوبی بود که اینا رو حذف کرده بودن، ولی بسیار اتفاق خوبی بود که گذاشتنش اینجا که تجربه کنیم
دلایلی که گفته بودم و نکات ریزی که در ارتباط با طراحی مراحل گفته بودم، واقعا خیلی پروسه پیچیده‌ای بچه‌ها بازی ساختن. یعنی ما میشینیم بازی میکنیم، یعنی لاست آف اس نه یک صحنه زیاد داره نه یک صحنه کم داره. الان وقتی فکر میکنم میگم همه چی شوکه بود، یعنی همه چی دقیقاً به جا بود، هیچ چیزی نه اضافه بود نه زیاد روی بود. واقعا کیف کردم با چیزی که دیدم اینجا و خود بازی هم که تجربه کردیم. قطعا نسخه ریمستردش بیشترین چیزی که برای من تاثیرگذار بود استفاده بود که از دوال سنس کرده بود، ولی رزولوشنش هم بالا رفته بود. اینم خیلی تاثیرگذار بود. واقعا تصویر و همه چیزا با کیفیت بود. ولی به هر حال این برای عشق‌های لاستاپاس ساخت، ماهایی که عاشق لاستاپاس ساخته شده و حالش بردیم. اون مستند گراندد هم به زودی همونجوری که گفتم زیرنویسش به محضی که تموم بشه براتون میذارمش. اونم بسیار مستند تاثیرگذاری، حرفایی که توش میزنن خیلی مهمه. مرسی که با هم بودید. حتما نظراتتون در با این چیزی که اینجا با هم دیگه رفتیم بهم بگید و تا یه چیز دیگه از امیر گیم شو که احتمالاً نوریترن هم به زودی اونم میرم تو کارش که نوریترن هم بذاریم ببینیم چه چیزایی میشه توش. من اصلا بازی نکردم اون خیلی، یه نیم ساعت شاید بازی کرده باشم. اونم با هم دیگه تجربهش می‌کنیم. مرسی و تا یه چیز دیگه از امیر گیم شو. خدافظ.